Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 14 tarík Me 2026, aijjar hóboror surhí. Koksbazar maincór aros, Bangladecór hókumotóre Rohingyar hosúr bon. Amerikar presidentor sófor Caina. Rohingya Gen Zir abas, kemor zulum bon goríbar. Bormar NUGr hókumotór aros, militari zulum bon goríbar. Kanadar hókumotór modot Rohingya refugir. Mok hátiyar dóijje dhaiyot lorair mukabela, Sittwe Military Council. ASEANor aros, Bormar militarir totaluk bon goríbar. Amerikar hókumotór kucíc, Bormar hátiyar dóijje dhaiyar hañsé modot goríbar. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Koksbazar modé hókumote edde Bangladecí dhaidor ókkol loiyóne Press Club buli hoi boithókot mocora goijjé dé ibár modé Rohingya refugee Koksbazar kemor bídittún héndilla hosara ókkolor zoriya 300 ekar uore foijjonto Bangladecí héndilla zaga zobin ókkol, alcác ókkol, két kól ókkol, beca beci luksán ókkol ói aiyér buli hoiyóne Koksbazar elakar maincór torfóttun Bangladecór hókumotóre dorhás goijjé dé híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé border saidor modé héndilla bekanuni ham ókkol goré, kemor bútore nicár ham edde, hóraf ham edde, kúnakúni ókkol beca beci gorónor zoriya héndilla Koksbazar elakat asé dé Bangladecí manúic ókkol bicí perecani edde ocánti loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Kemor uore beca beci nozor diyóne hókumotor torfóttun talac gorí mamela inore hól gorí zaibolla de héndilla UN edde international dhaiyar torfóttun ham ókkol gorí aiyér mamelar uore Rohingyar hamore sóiyi torika loi zimma loiyóne gorí zaibolla de Rohingya ókkolor uore beca beci diyan dibolla buli Koksbazar elakar maincór torfóttun dorhás goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Rohingya refugee ókkolore Arkan State Myanmar modé wafes dibolla buli yó UN or hañsé zoldi ham gorí zaibolla dorhás gorédde híyanor fúañti na. Kemor bídittún neledde hosara zoriya Bangladecí manúic ókkolor két kól ókkol beca beci luksán ói aiyér buli hoi hókumotor hañsé hosúr bon diyé. Yián óiye dé Bangladesh report. Amerikar hókumotor president Donald Trump aziya Cainar rajdháni Beijingor modé sófor goijjé dé ibár modé Cainar hókumotor dui lombor vice president Hen Zhengor torfóttun Donald Trumpore mubarek edde welcome zanaiyé dé híyanor fúañti na. President Donald Trumpor fúañti Amerikanot asé dé beca beci takotwar business companyr manúic ókkol Elon Musk edde, Tim Cook edde, héndilla aró dhaidor ókkol Cainar modé sófor goijjé dé híyanor fúañti na. Caina edde Amerikan loiyóne muúmikká cánti boni aibolla de teknolojir uore de oinno aró zeniki ehón Israel, Iran, Amerika, Ukraine, héndilla Taiwan, héndilla aró beca beci lorai soledde mamelar uore cántir torof mamelare hól gorí zaibolla buli Amerika edde Caina loi miliyóne Iran edde Amerikar dormiyanor modé lorai ókkol soledde híyanore cántir torof boniyóne hól gorí zaibolla buli duni dec loi mocora gorí zaibo dé yiánor fúañti na. Aró héndilla oinno aró decóre torki goríbolla de zendiki thándar torof Amerika edde Cainar bútore perecani ókkol soledde mamela hínoré yó cántir torof hól gorí zaibolla buli duni dece torki gorí zaibo dé yiánor fúañti na. Racia edde Ukrainor bútore soledde loraire yó bon gorí zaibolla mocora híbar modé cámil tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé US China report. Bangladesh Koksbazar refugee kemor bútore lamba thaim foijjonto Rohingyar youth ókkol perecani edde dhoor hálot loi mukabela gorá foredde mamela inore muúmikká cántir torof dhoor edde perecani edde ocánti fa no foredde héndilla torika loiyóne lorasora gorít faribólla buli Rohingya dhaiyar torfóttun youthor bútore uggwá zibá niki Gen Z buli hoi, Rohingya youth generation buli hoi na, word estemal gorí Rohingyar youthor abasore duniyar muúntu fúnibolla de, kemor bútore soledde zulumore bon goríbolla de, héndilla Rohingyar youth ókkolore héndilla beca beci bútujja dómki ókkolor don zoriya Rohingyar youth ókkolottún beca beci jan mal ókkol hári zargói ar dhoor hálot loi mukabela gorá foredde híyan loi mukabela gorí zaibolla buli Gen Z Rohingya Youth Generation buli hoi kemor bútore házaro uore foijjonto Rohingya miliyóne nizor hókolla, raitore faibolla, azadire faibolla buli abas tuillé dé híyanor fúañti na. Gen Z hoóde group híbar torfóttun Rohingyar uore luksan foóñsai bolla de honikiyólla mukabela goríbolla no, nizor hókolla, nizor right olla, azadilla de dor hálot loi mukabela gorá no forinna torika loi, asanor torika loi lorasora gorí faribólla de kemor bútore cánti boni aibólla buli Gen Z Rohingya Youth Generation or dair torfóttun abas tuillé de híyanore ehónor thaimor modé fura duniyar muúntu Gen Z hoóde abas íba becá beci ehón soledde híyanor fúañtena kemor bútore cánti boni aibólla buli Gen Z hoóde Rohingyar Youth Generation or torfóttun Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahman de Bangladecor hókumotor cabinet minister ókkolore Rohingyar kemor bútore soledde zulumore bon goríbolla de, híinde kemor bútore hóraf lorasora gorédde maa boin inore cántir torof boni aibólla buli Rohingya Gen Z torfóttun dorhas goijjé. Yián óiye de Rohingya Camp Report. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun UN or boiçókor modé mumikká Bormar bútore noiya cánti boni aibólla de torki gorí zaibolla buli UN or hañsé dorhas goijjé de yíanor fúañtena híinde Bormar bútore Buddhist dormor zimmadar ókkol loi mocora goijjé de yíanor fúañtena UN or daidor ókkol loi mocora gorí Bormar bútore cánti, democracy de decóttar uore soledde zulumore bon goríbolla de decór bútore ehónor thaimor modé zimmadar ókkol de siyasi manúic ókkol bon gorí raikké de inore zoldi eri dibolla de military hawai plane loi hámla gorí di íbat bekusur decótta manúic ókkol becá beci mara zar ar beci manúic ókkolottún begór hálot loi mukabela gorá forer. Híinde dórmo gór de, iskul de, híinde military honó ekkán no rakíyena fottíkkanor uore hámla gorí di híndilla military ókkolore duniyar torfóttun sáza di UN or torfóttun action loibolla de Borma decóttar fúañti modot gorí zaibolla buli NUG r UN or ambassador e UN or modé dorhas goijjé. Ar NUG de híinde decór bútore hátiyar dóri mukabela gorí aiyé de hítarar fúañti modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de NUG report. Kanadar hókumotor Prime Minister Mark or hókumotor Bangladecót asé de High Commissioner Mister Arijit Singh or torfóttun UNHCR de IOM loiyóna mocora goijjé de íbar modé Rohingya refugee ól Bangladec Cox's Bazar de Bhashan Char diyat asé de ei Rohingya refugee ókkol ration loi, hána loi, táka loi beci ferecani hálot loi mukabela gorá foredde ei Rohingya refugee re Kanadar hókumotor torfóttun mumikká aró US dollar 10 million or uore foijjonto modot gorí zaibolla buli aziya Kanadar High Commissioner Arijit Singh or torfóttun elan goijjé. Ar Rohingyar fúañti hámica sáñt di zaibo de yíanor fúañtena UN Resident Coordinator loiyóna mocora goijjé de íbar modé UN or torfóttu yó Kanadare becá beci cúkuriya gán adai goijjé. Rohingya refugee de Cox's Bazar elakat asé de Bangladeci manúicore yó modot gorí diyan di sai zatte yíanor fúañtena Rohingyar uore soledde zulumore bisarore faibolla de nizor decót cántir torof wafes donor modé yó Kanada ye hámica Rohingyar fúañti sáñt diyóna Bangladecore yó modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Kanada Bangladesh report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje de daiyót military council loiyóna saitwe ekka hon modé aziya raitiyar thaimor modé becá beci gulir abas de larái ókkol óiye de híyan zana giyé buli yó saitwer bútottin ferecanir sáte Arakan Times media modé report goijjé de híyanor fúañtena larái íbar modé hozon maijjé, hozon gáli óiye yían aijjó sáf gorí zanat no zaleyó larái becá beci military council edde Mog hátiyar dóijje de daiyót loi óiye de híyan zana giyé. Ehónor thaimor modé saitwer modé asé de Rakhine edde Rohingya edde oinno zat ókkol beci dor edde sintat asé de híyanor fúañtena ehónor thaimor modé Copru hóde zaga híyanor modé yó military council loiyóna Mog hátiyar dóijje de daiyót loi larái zobordos óiye de híyan zana giyé. Ehónor thaimor modé military hóde íba Maryland laráir modé ziti no farile hawai plane loi hámla gorí de íbat bekusur decótta ókkol Arakanor bútore jan mal ókkol hári zargói ar beci manúic ókkol hawai plane or hámlar zoriya beci doror hálotor modé asé buli yó Arakanor bútottin yó report goijjé de híyan zana giyé. Ehónor thaimor modé saitwer modé larái raitiyar thaimor modé ói íbar modé hozon maijjé, hozon gáli óiye, ehónor thaimor modé hondilla hálot loi mukabela gorá foribo yían aijjó sáf gorí zanat no zaleyó mumikká aga fisa saitwe hóde híyanore Mog hátiyar dóijje de daiyé ze honó hálotor modé larái gorí wafes kobza gorí loibolla kucíc gorí zaibo buli hoiyó elan goijjé. Yián óiye de Myanmar report. ASEANor APHR, ASEAN Parliamentarian for Human Rightsor zimmadar Mrs Masi torfóttun mumikká Bormar militaryre lagatar modé saf dibálla de, Bormar militaryre ASEANor torfóttun kanuni hókumot mani noloibálla aros goijjé dé híyanor fúañtena 2029or modé ziyán niki ASEANor bútore noiya membar boinné dé, ziyán niki Timor Leste torfóttun 2029or modé ASEAN sóddar hísafe zimma loiyóna zaibou buliyó ASEANor torfóttun fáisala goijjé dé híyanor fúañtena mumikká Timor hókumotor torfóttun Bormar military ókkolore ASEANor boithókor modé lagatar modé uiththó nodibálla buli saf dibálla aros goijjé dé híyanor fúañtena ehónor thaimor modé Thailandor hókumotor Prime Minister Anutinor hókumotor torfóttun bútujja Bormar military loi becá-becí totaluk gorér, ar saitor torfóttun ASEANottún mani loi totaluk goríbolla buli Thailande Bormar militaryre modot gorér dé híndilla yó asé dé híyanor fúañtena ehónor thaimor modé mumikká APHR de, Timor de, aró kissú ASEAN decór torfóttun Bormar militaryre honó hálotor modé ASEANor boithókor modé uiththó nodibó, ziín niki ASEANor fañssán corotre Bormar military no mane, yíanor zoriya becá-becí ASEANor zimmadar torfóttun guccá de perecani zahér goijjé. Yían óiye dé ASEAN report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi'r hókumotor thaimor modé Amerikar President Donald Trumpor hókumotor ziyán niki New York Federal Reserve Bankor modé US dollar 1 billion uore foijjonto thiañ raikké dé hínore mumikká Bormar bútore hátiyar dóri democracyr torof abas tuli mukabela gorí aiyé dé hítarar hañsé US dollar 1 billion foijjonto asé dé thiañ hínore fallai dibolla buli Amerikar hókumotor torfóttun Bormar mamalare tahkikat gorí dé dai híbar torfóttun talac gorí thiañ hínore dibolla buli kucíc gorí zaibou buli hoiyé. Zibár modé US dollar 1 billion uore foijjonto asé dé thiañ hín Bormar bútore democracy de federal de decóttar azadilla fight gorí dé hítarar hañsé foóñsar dé óile fadde óile Bormar decór cántilla de azadilla mumikká mukabela gorí aiyé dé taralla ekkán dhoóñr faida de ar becá-becí military loi mukabela gorí zai faribó dé híndilla thiañ íba faibolla buli Bormar bútore hátiyar dóijje dai torfóttu de NUG de, CRPH de, NUCC de, aró oinno dai ókkolor torfóttun Amerikar hókumotore dorhás gorér dé híyanor fúañtira US dollar 1 billion uore foijjonto thiañ íba Bormar bútore hátiyar dóijje dai fadde óile mumikká military hóde íbare hom thaimor bútore hótom gorí democracyr torof boni aibolla de Amerikar torfóttun military zulum gorí tarar uore sanction de pabondi lagaibolla de saf dibolla yó dorhás goijjé. Yían óiye dé US NUG report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Timeore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media teamor torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.